Эгарде сахам сире. Эхиги саха көрдөрөр ихтинере кампанияны телевидение дигер сехен сире бирини көрөгөт. Вонна мини тайчы Георгий Белоусов. Бүгүнгү бирим ылжыта саха республикатын үтүлөк артыга, саха эстрада гүзелсинин театрын артыга, итенне экстремальный жанр артыга. Биги республикадыр бар суу саатак артыспыт Лариса Троева ылжыттыр. Готовность. Лариса, итюкихенен. Итюкихенен. Ыңырыбылынан келбекке баргамактал болуктун, оны жеттен кепситивитин сагалыякка. Басан тура мен эйин бериген ырыкпын олуун олук эддеттен багарар этти. Хата эн ол гастролга жагын эн бу каннары көппүп болагын бүгүн ката биреме тоской бүлүктөн үйөрө алдым. Сеп. Онотон билден турар бу сехен сере бериге эн бу кимтен кинеахын канда ханаакын кепсиен боллагай. Эппе. Огынан баран бихи хагылыкайын бу билиңи бу биреметтен жакка. Энже бу экстремальный жанрынан жерктан бутан касыл болла. Мен хагылабытым 1990 жылдан. Отчолортан батчан. Тогон, олох тогон сылларды татан ге. Тогон сылта. Аспир үйе. Сүйрбе сүйе ге болар болла. Же, түтүр олох театргер бир хамыттон стаж Эркем гүлүлөбү кий болот эбит. Аннык болор. Же Лариса, барыбыт оттон каз бийдийбит оттон ылдырбытын сөбүлүүбүт, үңкүлүүбүтүн сөбүлүүбүт. Оттон же бу эстрада театр германдык жанрынын араата энержектин аан быгыла. Оттон мен билген буги билген колобура оннук постоянно жарыктанмаппын. Театр бар эстрадага билген тухпун. Заведующая труппой, то бишь артистар бен каивен, артистар бен котоли ливен. Це салаяр юля курдук. Да. Так, а так была на гимбир брахпаппын, бемджаракпын. Канна ме ыңырар боллахтарын обязательно ылынамын бравын, кыттавын. Но меха билген хамай үлелерим ден основной үл. Эй, билет тугым эти джаракпынан колобра. Хамай хөбілян кайрым дентей мотоциклар, машина, он эти кракай самолет, вертолет. Чебу бүтэхик туокутан ачаны ахтан сананылык кабыллага ди. Айданна эти колобур ти машина дүйнөн ахан ен агылкас каптаганын тостон калла ди. Эти оло инне өлү хистим ди мен көрдүмө. А то жам бар та инне дир. На самом деле болла ана эти сучок тагы ти. Тети кепсете хаманнык. Жам бар дин тригергире болу ди. Мантан беген хаспын биле быйыл толбутун. Эгер деле кайын түгөнү тохона. Бастан мына дойду бар. Улханнык ыларымды атмети гынарымды дем барамын толкуйдан, толкуйдан барамын, рытан барамын, сүбелехем барамын. Каятым Москва барамын. Кең сирге барды. Онна барарым ордук эбиттемин. Антах бардаха холобра туга даган эл бак булади. Федеральный да канал гаразы таксагын. Ну, уже били тух булар. Хабаны кеңир. Хабаны да кеңир. Кеңир түгер. Дасканы буллаган айда кайдак тога димлик көрбөк кара. Бу оңордулар ден организатордар бу манныктар ден организатордар кайылар. Ни в коем случае организатордар ден каямык кана да кинерге туктаганы Бруйдамы Канада. И не барды рото мен кая там где Михаил Тимофеев тен на мне товар стакпыт. Чем байлок барды сюрер кетер или бит атак петиви курдугул Миша сюрен кетен где Москва дютнем бир алта метрелер именно көлүгө тугунан бу батчы хүлбө бес. Доскан хаптаганы. Кетиттер. Доскан нехиле болуут бир сипте. Потому что былахы да калын аманны тох или сосна или тох птит булукта там без разницы тит өсүр үчүгэй кытанак бул жерде була но кини бола ыраханы ягына тиги соснан кепчикке но кан багарар биле тостун хептив курдук но рой кыйы дип үчүгэй и ол онук соснаны булан
сучоктах, чакайтах то волун олак илабиттен. Ау, пахай, грузовой тугунан иттермиттен. Олум просто бир хирне мутуктах тен. Ага, мен онна кахматым. Тидивит, тиям барам джонграрут, биле ано джондорум билбеттер, мутуктах, бу мутуктах хирнен тосторинген то үйдөгүн хух буллаги, кинлер онукка улахан сыгандыра хух джондор. Анан нек мен бем көрүдүм, онна агылан урбутуроо, онна билим бу түтнен түбес битеди. Ага. Сына мандык келер түтнен. Ага. Көрөм барам же анан тосторо битти ханатым. Но билген улардардакпына джондорум билген сохо жоктура. А онна тоқтотан би яқтырын хөп. Құттанна да яқтырын сөп, да? Аха, хуа, хуа, білі. Тоқтотан би яқтырын хөп. Тоқтотан би яқтырын хөп, аха. Ол жин, бардыр олақ готовай духовна олақ, физически дағын, духовна дағын олақ. Бәйян программалатын? Программалам бізді. Білін қаттағыным алданы кенгін? Алданар, алданар, но олақ өші дүк прес тұлып. Прес бітін тұтық бұтытына да емін мәні бейбір қаям барамын. Бәлем қаттағым жүрдім. Ну, уже билерит. Он ровно, ровно он барбидор, ровно то стубута. И ты не случайно. Ты еще и бикини на. Хох. Хох что? Странно, хох, тугим костюмом. И не он бейн когда хол тел приеспун то путем диати инди хол, бате. Мне ты не. Кирай жактар тух приестах полует. Ты им бир машина эчтин септюен, а инна Жорамияха инне биретим. Деки барта итаринен, кайда гэнэк масынаны үрдүгнан ытаган дэн. Итинне доли секунды, буквально, доли секунды, кихи дугата таккан кирер. Доли секунды. Ханна таккан кирер? Таккан кирер, ол биремя кини барыхтах. Если ол биремя успей даватагана, онна били доли секунды дуган били. Ол ата дебаган кэте тэнгэ олох тэнгэ били турохтах тэ. Да, вот и манык барын надо ген успей да. Оғын мара бейкі рәшілі бізді яқайын олох этіне қайдақ талой баяғат бару баламан. Оннук аха. Батта, эн эси чүй ба чапчи ба көдік эттін гынан баран, инне бірді белен бұлын надо. Айылға дағаны туга бар бұллағады. Офсайнан бұл мен білі таланым деп, кіл талан дейін мен мәні. Талан доғы бұл лағайды? Қанығыра чаға талан, қанығыра чаға бе жарықтаныңда, оны духовна істі. Егер тұқта көстеміне егер тұра, мәні бұғыр көтендер түгімен үкті баққы негенде? Хуақ дейін. Ол барды көрібілер бұл әбәт. Ең құлар тұра рекорд оңыра құмағыра бұл қадайды Құлы бұра қағанда мен оннық тен төбе өрді келбет аға деп құрдық. Тоғын айты бір случай бол бата, қатайның қасты намыңа бол бұта, қағанра оныңа ұйықтаргар таққа жүйіп бұт ұрыт бұлыр. Ол онына ме тосты бұта, Покровскайға тосты бұта. Әме қажды раз тұқпын дөлер бәт әтім, бі көстюм менірі әлжанар еді. Чебиги эти рекордер бутигар эссе тенюк бут. Билим ла тиян эттен дети талан дейтінде, оны кихи бейтін эмия бей үлете жарыга дейтін. Талан дейін бейін эттен. Дети талан айяха кимтен берілі бітті ханы гэнэ? Я төріттер бітігер кири хайын ара. Тух, төріттер, эти ұйталар наротам я. Хембир айяха туара бар бұлықтақ аймақтаргарда. Тура ойунду, удаханду, ген, хо, бияқандық хоқ, түріктер білер, олығандық ген хоқ әп, еті күрджік. Анық ген хоқ. Ән бен ұйгу сірі ұсалдан түрікті ақы? Аха, ұсалда. Ұсалдан тұлын ата. Тұру ептір ұнны балы. Аха. Тұх, талан еті арыллағына ген, мен оны склағы төңілігі бітер бітім. Мене қаңылыс төңілігі. Но үйренен бүтпіппін кәнінә кем нағылғаны көрді жұптым. Тұх балыға келбітім, ол оған күні бұға капельницаға бұтым. Ол кемге ғытар кәммер, меха организмар білігі әжер кәммер туары олар ең тақсы бұты. Тақсар, отчырғы, если мен оға ғыджан ол ғыджым еніне ағы барытың ағыра бүп болақпына, мен ол ғыджа ғытамын тұғыда апатағам, онына үтөрен бараммын, әміскке бағайы мүчінойы, оны месінойы олық ебеп бұл бұтым.
Адараманы кламын хиретимде оно кыдыры организмы. Ола улар иен калды. Ага, организмы улбат эді. Ага. Барыты ке ол күйске олаханы кылдин кайдары ме эктети күрдік болады, болады. Ике туғары бұ стадиягар келергер далаха болбы болынш. Онықты болу, білбетім болуын хэп. Шеп, онты ол кендеке ахыр болдыңды, ол астырген ахыргенді ол аға бақынды білгенде аны. Онтан ол онық мен дейті он... Онтан таққағыл ондық әтем, ахабат әтем, ол білі тоқтыры хейбәт әтем, онтан уже хир бұл бұтым. Төттөрі сир бұл бұтым. Нәмінер түс бүтін. Но білігін уже қас береме болла, мен білігін қолы бұра мұчынуы хейбәппін, но әті хейбін. Әт ола хияқын ады бау бұла, ән күрдік жарыптақ кейі? Не только мен күрдік жарыптақ, хақа хергер бейбіт ота түріктер біт Мануку слов я лор джаннар. Это гох, и ти мине бульона гох, та наваристай бульона гох. Беги оттан... Хатан лор бапут бу, таиса елгаги. Ага, ага. Джауна бу, холабур, оскула юэне хальджанген, эбитар ол джа үдігі кластарга юэне хальджанген. Ким туқ полуқын бағарай тегене? Бу кэджик мандык экстремальный жанр бар дене, онды бітін гох ата да? Ага, өйбер да гох полуға е. Учутал им было пом багарары тема чулурга там барта бары бле абраз тоқ түтүгер бары учутал браз юрист инде курдук ага но учутал было пом багарары тема тан ди ровно гэтян каламан ол тугум ана таксам барамын ровно телевизор ган ВКга Федор Колосов көрдүрдүлөр самый күчтөк кийбитен улуу күчтөк кийбитен ага ол аны көрөм барамын кыттары Инструктор олығынар кезекте болдым. Кенеровна таа сүрдетігер. Хыппыта онна білі молотогынан. Бұтылқы таа сүрдетігер? Аха. Онна молотогынан білі сайттар бұта. А, бұтай. Э, кувалданан. Аха. Олыны көрем бараман. Ха, кезекте болдым олық. Қадыра, мен әмеңді көңіріқпын бағарамын, де маңын өттебевер олық, туар олық. Бүтін нүй олық атағым төрдетті маңынылы кезекте бағай болан қал бұтым. Онна передача та бүт бүтін кенеттен лох ынырык түргенлек аха ынырык түргенлек ол бүдекке көрөм барамын таккамын бутылка хомуяммын суян тарам барамын уарамын алжатан бээн колунан көрдүм бээн колунан көрдүм жи условия тигер жи условия тигер отонук булла ди уна каныгын ыкпыны и оныкынан жарыктанан кааман хагалатагым де бастан кааман бро булан көрдүм анан ол жолун хок кемнерегер анан табылды бұта. Оны ұн ол бастан маңны аргайды қамын көрдім. Оны адыран үрік білі кейі туыра ханағы оноғы ұртта білі ханалағы оноғы туыра проблемалақ болған ұлы ханағы оноғы болған жаңын маңна. Үрхан бай болар дейк өксігер. Ол оны қамын бұрамын қадыр олық бүтін нүй кепчен қалбыдым. Шты странна. Кепчен қалбыдым. И жоным бардылар дағыны Я он тут пун орану ман нэттан тарамын хаян бровала. Я он там постепенно гуля истанан, он тон гулян хаян хатан. Я он там хаглам бута, он там папам, э мамам была нул бута, мусто хуяру булот то. Буту ахтаргенит. А, буту гуиде. Я тон допрос барда. Ага, каратыл мя он лэхнэхин, итахнэхин булла, он там папам, папа гототим. И папа ми нарп. Он на поддержку лан, давай лайтска хатусе яха того урдутер хатачилар Индия гаде, ага, он ну конором бир бите, батиелар он конором бир бите, и вот нарастающий. Ей не я бит. Мину ян, кину ян, он ну партакаян барбита. Эти четверо осколы так им неркеда улхан классерге. Ол зате ен осколы битерем баран. Осколы бантах эти осколыны битерем баран. Он то осколы битерем баран ханда юрне бар бүкіле чоны баста. Мен осколыны битерем баран мы манна отчыларгы ягуга тутарсы бутын. Учутал кенеге. Учутал кенеге. Анна ровна бу манны дилға бар булу икки баалынан кэн кидбе тағым. Наха хомой бутын, но ровна хататта манны булар түгенегер. Онтон ол кенет ханны юрне бардын? Ол кенеттен мен тут же ол сайын Федор Колосов аны бихақ түңілуге келер. Ровно ол кәнтті ғатыру болан бара. Иде хас. Аха, ану мен кенене ол кәнсергер бар бұтым. Ол настыры насыны кәнінгер кейемен кепсеп бітім. Соғы бұтағай. Онна
адрес пербите, ман адрес кахруярде, он хруйдун, а раймека хрук телегранкелер. А бирина. Ман адрес ка бу очоргете каландрушили два. Филармонияте. Олон нангырдылар. Онна келем мен. Бузурга хакыт яды. Ага. Онна раз улык үле гала биткендер. Раз улык. Бу жагын ана убыттар. Оны ол күнтал төлөлү хилде бу ниге бу? Ол күнтен бачаң. Ага. Халгыттан ол идеян эн баһлы толору баһлыга ата үйөрүнө бар бүтүн бу кылып бар хаддер. Министерство культуры чолорго международный отдел бары. Олор биле ханга де кытайы кытты кепсети тажаллар этилер. Расторгуев торочолорго ти цирка бие кабар, филармонияга, тун бары ти нарвок трим бар бие кати филармонияга бар бит. Олонна цирка манык туспа тирех тек биттен. Бар булуктах олонна ийин киллерем кытайга юрак кыгытык бит Доктора Тогара, это был Лаватага, он ухатар, ухан, ухатар, ухан, он кем барбатагам, а в это время был Лагана Юрий Егорович Платонов, Ртумеидин, Арибита. Мастерской. Мастерской. Ага. Олон на разу нар улок джарктанар этим, кунаккан он на кайир этим, юренер этим, джаркта болар этим. Вот. А тем бу джарккынан, бу көрүнгүнен, оттан, дойдуну раз куратыр керидана хандиди. Уна тон бейен курдук мандыга мне джаркта жуну кыда билсистагын. Билсен, ага. Айди тон каямын рекордсмен болан браммын Москвага. Ага. Олонна де ол элбек площадкаларга выступайда так бутте. Тох пар день города болон, МК кагаты түне болон, Комсомольская правда туга болон, экологическая тура десант по реке Волга, Костокор атынанда. Ага, журналистар кытта олонна им барбер, олонна айдар бутыгар тол. Брюс Хлебникова кытта постоянно хайрэти бит. Баконюк, динамит. Турчинский, Владимир Турчинский. А джаха кюстяхки еми. Джаха ордуга нек рекордсменнер кытта то, онна кеп маннак лаханы кеге билбет, но олар кытта биле билге алтыган билге каян. Үлелеге деп бир шатка. Анды үдүгө билдер колобор эти Гарри Гудини да болуун эветер. Ким бар тери эссе? Дэвид Куперфилд. Илери шоулын көрөрүм болду. Ол бирэме аны ырттык көрөр таам де. Особенно Куперфилд. Ага, но кинер кинере иллюзия влади Джон Каран Бая. Син бирөм нуге битте? Кинер кинере иллюзия. Он ты мені олағатын. Эйну ла джиньяға. Мені бұла олағатын. Мен бұла очыларға оқу айзамын деді ол Дэвид Куперфилд олық кіжікті оңырал дейбін. Он түкен бұл қарақ байы дейбітті. Конечно, қарақ байы да. Білің бейеқа қолы бұрат кем Гольдеров Алеша бар де. Ага. Фокус көдірін күрдік. Да, иллюзионист. Ота бұл қолы бұр Бияка Россияга кине игнаа хайдаджа холобур. Онно раскыс кадюрдарин эми илаллар ханген онно ин холобур эс багар батанда. Россияга Москвага ынра хата одно время кайы дивтра такка дивтра. Кинага биле кайылар гар. Онно специально клуб паравит. Каскадюрдар клуб тарден олонно ынра дивтра. Но кинилер була ана олох как биле доктор. Циркалар курдук. Кочевой олох доктор. Олох канара съемка болла, онно баран калалар. Кайыллар олок докторуну кадыр мен ну бир сизге табалар баттар ге ага якынлагыта эн бу саха бу нары намчы кыра жактара бүтүн ата уплакан тепло ходу соган турдагын айдан ба бу бут эми айдан ба бул айдан ага ити түгөнтө карата кепсир кайнера ити түгөнтөн булганы кепсир булак каманнык а эне мен ылынды мен оңор боккон эне мен погода турунада полный олох. Күн жыл түрлүктө. Погода ага. Уун олох биле полный олтук булуктах. Токто долгуна хок. Долгуна хок булуктах. Сүйрүгө. Сүйрүгө долгуна хок булуктах. Же олонну кото физика хокуна барди. Уга ки ут ки манны кая багар. Төдө гарыкны яхнак чепчики болар.
Ага. Анутрантона бен баттан күйе, бен ханан күйе, имбир онна бартаде оқс берер болағы. Эти мен именно бат, эти не соғыл мініне масынаны. Ам басты күн өмірім есі бұлыр баттағынақ, баттақтынан дие гуге, өйде дем. Мотоциклы, жон олардан барамын мотоциклы соғар едем. Баттақына? Баттақтынан. Онтан масынаны тартар бұл бұтын баттақтынан. Онтан эти рукавишников, теплоходы демян бедной хаемніне рукавишников. Арича жогус. Жогус, кыра жогус теплоход. Ага, жон нордоо хате. Бистеакка барар турары көрджөһөмүн баалыстылыкмын. Каяканада деген аха. Аны тарды бутум. Аны бу хөбелестилер де бу кулуру эришпорттар үлектери. Кепсети ылдат мен оттаманны кым. Ин бир үһәттен руководящий тохтан бир аха руководствотан кепсетен аха ин бир кайыр булган же сурук бичик. Официально документ аха. Олона и то на боге бригинче бар, манук тока манук рейсовый барыхта, оно специально мне хабу, она куна нава полахтарди, ол барару турару те олона гуспидан тие, жон нордагате, олона таппуту, олона тухе метрин таппуту ми битоллар, тардуту но олох чипчиките, чечо на бутухпут барсаре виттемин, димиан бедной барсаре виттем, эмья погода бутун күпүпүпүпүпүп. И илан таппытым қасын. Қас тонналақ бұл өйті демеян берінеген? Ой, нағал бақ бұл айны интернетке көрі қанады. Қас 11 түгінче өтеді. Оны жән таттым. Тардағына қас метрі, 3 метрі. Оу, бағам де. 3 метрі қамсап бүкін. 3 метрі қамната. Оны қолы бұр... Эти рекордтарын, эти сетихилерин, опсенен, эти билин Гиннес рекорды ген бардзе. Иннеген, бидден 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 кейсен көрбәккен ду, ен әбетер. Эбетер, отчылырға... Эбетер, бидден бидбәкке хаджабын ду. Хуғ. Кирелік. Кирелік. Аха, отчылырға бірі туақ қаяғына бар бұта. И ғына ровна қайы дәр кемегер. Инфляция бол бұт кемегер бұғылағы әте. Үп-үп-үт, оны уже білі долларғын ата тақсан білі туғынан әте. Долларынан білі қатшы төліңнен бір взнос күрдік. Сен бір онына қатшылаға бітке. Аға, төліңін. Нұтам білі тоқтақ, ұратылақ қолы бұра. Если бұл физ лицо бұлақ қачағынай кеттен ат төріден, если бұл ұлхан білі туары тәрілте, туары организатын, тоқ бұлағына мен тұспы. Беді сыны төптен беріріңе, там туға әлбәқ. Отын, қаз бейді спортсмен, білі ұлықан спортқа бары олимпиада күтті бұрақтарын күйеттірін бағаралады. Әйеқа білігінде бағар ұрығана барды ол Гиннес рекордығар кейірерден. Әбетер, мен әйте кемі масты де ғаны үнді? Хоқ, мен оның... Настырна турна атава пын, именно оны кынықтақ пын, именно оны қайықтақ пын дем бол батақы. Бұ білген бұл қолыбыра бұл үстігі қаяу пытын үтті біт, көрек біт, күйті біт. Кеддағына кере, кетбедағына кере оғы болдаға демен. Ой, мен олаға бәхет, маңды кынықтақ пын. Нағай дұрағиян туран, жұлған туран болтақ де. Бұлла бұлы оқты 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 оқты. Бұлла бұлы оқтырын оң оқтыра оқ бұлағына оқ бұлаққа еқ бұты. Но онтан ханабын түйер бәппен, әйіл аны хайын әме бәем тұспы проекта ақпын, әме оны оң оқ бұлым білім бұланынан онына хим бір білімнен әбін. Ол проекеттен қырдық сегеті яқын сәпті, қол бұр туқ жектенесі көдір еқін сөбейді. Хауық әппәппен. Әппәккен ола. Әппәппен. Тоға әте жон үтік оңыран кебі еген дәй бітір қайдақ? Ото білген әттәқпіне, білген жон нұрыт, білген әме ғақайра бәрдесті. Отыптарын иддәді дәу ұлықтырады? Хой, иддәхім бол батақ. Тоқ тем бәрі құлыбыра, оңырары ғыджарғын дегінден әте оқтаққын ден. Лучшымын оңырам барамын табылынағына, жа достойна отын жоңғыр тағарарын информацияғытарын ұрдық бұтықты. Әчетер бұлағына ары білі ғұрналыз, білі кейіне ары-яр ұйтыларын берейм. Ача құлыбыр, бәйіғін майғығын тоқ тяғын егене? Мен әбілігін
туара надо детектрине. Хивилин онгуллу надо детектрине. Из-под земли достану онгурон. Лавронду тух. Силгин тихар тридан? Да. Это бекны пакет? Да. Не дякуеп. Ага. Бен хюбилэбэт эрикун туэттен едэй? Бен хюбилэбэт, бен эттюбиттен хюбилэбэт тумен нахам нагаспын. Ол бүйгер? Ол бүйгер нахам нагаспын. Ол бүйгер кратык наивнайбын. Оны джон туханар ду? Атан туханар, туханар кейі туханара бұл, туханар. Атан хатя мен доотторум, мен жолум дегпін бағарабын. Потому что иначе доктор дохпун, он кем тут там. Ол докторун олох атын эки жону дуе бетер бен бирге эн миден бирге хиджер. А бен бирге үлелер хиджер коллегалар биттан. Ага. А ти Сахая, Саша, ти Брунашовтар да, Настя Готовцева, Амгалена Барашкова, нотра да, режиссер бут. А, Мария Филиппова, визажист, бұттай, гример бұт. Демен ғамай бар ғоқчығыз доғыттұрым. Ағырақан түгенмер қаған бағырыр хүрен келектірі, менеме кенерге қаған бағырыр ғырақан түгенергер сүрен кейім. Олығым орты омырғана кейді бұйыл. Нану, де, ісі сағасы келе оларын кейі түгі толқы дүр болар әбеді? Үрытағым. Түгі Құлықтың қиын қалаққына да құлыбыра олырын әрі ұрытаған. Мен құлыбыра бұл ұлығым орта сағығын олырдым. Мен түгі тұғы үтіені, тұғы үтігейі бұл орта дойдыға ағалым, оңырдым ден, хетістім ден құлыбыра. Оны ұрытаған. Олар мен оныңық, мені құлыбыра именін оныңық. Оның жетуі қанаға кәлден құлыбыр Үлесі яқын өпті, қайда қайда? Қаны көрі аңарын, қаны көрі тұғыттан үйеребін, ғолыры бұл үлелі қамның хиджер бұттан, бұты көрі хетіс бүппіттен, қақа әргерері бол баққа ресия үрдетінен құлыбырада апын солбын білелері де ғордық. Әккенен боллағанна әйме қомайырдақ бұн. Керген тақсы батақпын, оғы түріппі тақпын денді. Тұсы ұлықпын оңысты батақпын денді. Тұсы ұлықпын оңысты батақпын денді. Еті түтігер, конечно, ханалар бал. Ба, қаян ұлалар, но әме толқұйдан күріғын. Оны ме ұрытағын. Оныңтың әме дағыны че хөп ден, сөбілі хәбін. Онына туқ мәйді әбіт Үліғар ағары тұқтан кәспік пінде ғанығын дұй бетір? Әне кәпсеқ пін хөп, білген ұжы кәпсеқ пін хөп. Мен оғы ғыджамын кеддіғамде филармонияға. Олық нары ғоқтарға келдерен бараннар гастролғы ғытан бігелдер. Брос тонырықты гастролан. Хақа әрігер мен тексігері ғыджелік пін. Ұлыққан жа туы әсіп дебік? Олымна күхіннары, хайыннары, хайын тірите құрута, күхін тоңын құрпальник тағары, тұбысты түгі құрлыптарын отчет оғылыны білерім бұлы, істебетін бұлы, білуінің декі да тұқ декі құту, боқсуңы тұмныдыр тоңын ағай келіңін, олық нүхейлі маңны күхін яқтанаңын сығынаға таққарғар ассистент тағы тағарар. Оны таспыт олы бүтінің бұрылу үйдермандық дейбі күрдік да, күрігірін қаян, оны ғығынан күпальник тақтақсаңын, оны ұстаңылан, үңкілен да. Жоқ құрдық, үші бәдің ғыстырола өпіт, мен ол кәмен тұққыды вербәппін ға жүйдік әні бін. Оны бірді ұлықпын жаңыстары бұн қиядым, директор бар. Ән маңның контракты аққын, бейгінің күтті договарды аққын. Если ән білін керген тақсын, оғы төретін, ән фигуран әлджанар, ән көйін сынаға таққы бат болаған, ән қайда қынның күнарғынаған ден запрет. Маңа қайықпыны тәйлі батта атағымды. Оннан отчылардан батчаңылды. Ода еға таллары
кодупан хабливите. Минту солопно остабунду, и ветер халгиет там бу айрулибинам баравунду я. Блин, кем синанду? Ох, кем синмеппин. Бир тютнен кем синмеппин, бир тютнен имя кем синевин, имя даана. Че болду? Эн күнүн кайда хаганары? Мен күнүм хасырды турдум дааны. Карахпын кайтардат харазу тохтахпын. Тренажордахпын. Диар. Ага, чуйду кухта дали пина аңар краам, манат полам бра тренажор бар тиен мен гантеллер бен, кракый гантеллер бен илан анна директана бен. Переспин качайдан ан каян ила бен. И сразу... Бир тонус как диктах да, бен. Да, ки бейден форматер тута диктах. И то сразу, то как обычно, душ, бейден он стоган күрінеген кофе. Кофе иган да? Бэхет, кофе тоғақ дебиттен тақсывап бен. Мені сылай ритуал онын айптаман бақайырка. Аннык, жарык, көрбетіп, душ, кофе, оңыстоғын, таннағын, и үлемдекке. Де-де-де. Ларисаттон білігінен баға ханаң тұғы? Мен баға ханам. Олық құртығы бағыра ханай? Мен білігін баға ханам аң бастықындан бұл пандемия бітері болар деп. Нормально ұрқылық құрдық олық бұтыр керен, жан үйерен көтен, өлі сүйтүй хоқ боларын тұғығары. Ол бастықы баға ханам еті, еккіз баға ханам. Әйілгі проегім табылларын тұғығар. Аға, сөйеде. Аға, аңнаттан мен Москва барамын аэродромы тұғығар. Әме проегім ұрықтақпын. Вот, оңнаттан тұғы баға хана бары. Чуас жонорым дұрубай болуынлар. Хақам херін жона күрутын ері көті әріттін дұрубай болуынлар. Онтан ұрдық коллегаларым, театр эстрады өсі бе сайдар бітті ғығар. Өсі сайдан, өсі әдір артыстар бітін өрі тахаран. Әдбақ спектакльлер, мероприятиялар. Туыны тұқ келе. Ауырдық. Жетін, баяғар бұл бақа күрунар, бұл тұлалыр жоңғар, офисты баған әдері біккен, баға ханаған. Атын, оннық үшуге қайсыз бекен, ға үшуге олы бар. Бейді үгіспеді ме оннық, жон сергет ұғығар үлілі бейт, ая бұт, тұта бұт. Оннық болар бұлла, дек, ей бар, атат ол, именно бен бұл олыққа олырауыры келбәп бұллаған, именно бен жүгас, бен тұскар, жүгас жоңғар олырауын, жонтан ұжы тақсар бұллаға деті, ол бұр хиттен тақсықтақ, әм баға ханан жоңғар нұруққар баға ханан. Онтан туақтан орды көйіреған, оны дуа хуяған? Ой. Туара туақ барта табылынағана деп күрдік. Табылынағана күрдік. Онтан, мені әтеян туақын көребіне, кәтеян көребін, қолы бұр әте инстаграмында болдың. Доғытыр күдінің шүйе байтып көрсі әғе. Түйе, бұна ота ас астығы, әте туқын. Мен оннық асчыты ұлықпын. Әте бұлады тұғыр. Әте көққа әйдебін. Әте көққа әйдебін. Әте әтақ болабын. Атын дегінен аста атақпына астыбын. Аға, әтінлік мен әте тұқтар көрді көйен, мен қолыбырат чехіне біліне бін. Мен бачаңылы береске көйен кестеттін тұқ-тұқ күтуларын білбәппін көйен аста баппын. Ата береске Ол үйін бұлу. Но зато маңық тұқтар ойдары. Салат ұлық, наға чүйдік оңырабын. Тұр ойдары, наға чүйдік дұқовқа барабын. Оны тәте, доғытыр күтін күтті әдер, отын білен тұрар сүргені көте оғыр, наға шүйде, ұмнылы бәт түгендер болақтыр әйде. Әйгені сүйді түмен берер. Әйгені сүйді, наға чүйде группалақ бі Түмен, молодая гвардия ең аттан. Аға чүйдік бары маңық сеттіген барамыд бейбейбетін аға үнсі бүйт, барадыттан үйрі бейт, аға тұқтық түмсілі ақпеттек қағып. Мен аңық бар бұл бейге хеттонны сылыр оғылар болақ бүтті бейін. Валя, жүскірі құла хеттон бір, аманады валя, хеттон бір, мен хеттон бір бін. Бұлады аға яқылынанда Саша Бұрнашов Бары хеттон сылыр оғыр. Оны бары ұрқаттан білге үлелі әбіт боламыд, дұружынай бүтте қойып.
Бары рукаттан бебейбитин билсер бит көрсөр бит таны көрсүй бутратта ди. Бу даже билин коллектив бутыр театр бутыр да хайдай. Бары бебейбитин уркаттан билебит. Олги наа түмсүлэх бит наа улуг маннык бебейбитин хебилген үрүк бит хебилген кыгырсанылык бит но хебилген начидик уай ден улуг маннык аха поддержкалга бит. Бурайтинник болуп тактыла ди коллективте. Очогонары эн биле тох тапсан үлелиген туара таккар туура төрөтөгөн эн олгон наа интерехине ити аңарда сиз билген бу жарыктанар жарыгын дагыны көрүңүн дагыны элбе жону кетте алтыс бүтүн сиридөйдүнү көрбүтүн тухамет мемуар деле актыгын хөрүйүм дегенегинди Хруяктага тебе дигнанти хруябундян кастал болла, каябутым. Это не мембла Степанова Ольга Гапитим. Ага, ким журналист, вести сахада. Кине Гапитим Ольга Багалста, давай хруякка хайка, конечно, этер дивде. Ага, он там хайдравме тохтан каллым. Аллах мин не булан хайчуд бартан откровенно, аллах хруяк пун багарабан аллах. Мемуар гейша дивиккылы, хайчуд кала бартан хруяк кепсенда. Жаңын орук каттан ханым эте таккар эне. Себеп жалариса бүгүн ыңырыбын уланан бүгүн бери беркелен кыттыбыккар наа интерехине кепсеанин эхин исбирактан мактанабын онуттан же иниктин дагыны эйеха же болок седак көрүңөр үдүстигилери биги хакабыт культурата хайдаргар сүнкен кылаакын килдере хырыт Он это тип баганаларын, эпетак баганаларын, санир баганаларын каяндааны олуга кийдиндер толдуннар. Он это курукмандык сырдыгынан сыжайы үйрөк өтө хырыт. Он это бар жанын туфугар жабы билин этен хабыдын курдук. Жанын хергем доготторун этенгере болдуна дийрин курдук. Инник сырдыгы керени сакал жаргар багарабын. Мактал. Дарубияны жолу хоргуну. Спасибо, эйхамин. Мактал. Күндү күрәшер бит бүгүн сеһен сире бириге ылжыттаата Саха Республикатынын үтүлөх артыга Саха эстрада гүзелсинин театрын артыга итенне экстремальный жанр көрүмнөрүн тен бу Саха Республикатынын бир суй согатох кен туттар артыспыт Лариса Троева ылжыттаата Болгомда дегенин мактанабын келер бириге исүрөктөн кетеге калабын Көрсө кадери